Ana Saylí Serrano Chávez nació el 7 de enero de 1982, dentro del matrimonio formado por la señora Ana Rosa Chávez Mendoza y el señor Jorge Luis Serrano Castañeda. Es la primera de tres hijos, su hermana Saula y su hermano Jorge Alan. Cursó sus estudios en la primaria General Álvaro Obregón, secundaria en la técnica número 9, el bachillerato en la preparatoria regional de Ciudad Guzmán, concluyendo sus estudios profesionales en el Centro Universitario del Sur, en la carrera de técnico superior universitario en administración de redes de cómputo. Desde pequeña sus padres le inculcaron el amor por la cultura y las artes, asistiendo a clases de baile y participando en todos los eventos artísticos de sus escuelas, en obras de teatro y videoteatros. Entre las clases de baile que tomaba fueron jazz, hawaiano y tahitiano. En el año 1996, a petición de madres de familia, se creó el Ballet Polinesio Aninapua, quienes por el interés de 8 niñas, se iniciaron las clases de hawaiano, ballet que llegó a pertenecer a la Secretaría de Cultura del Gobierno del Estado, obteniendo grandes logros y satisfacciones, además de 9 premios a nivel nacional. Ana Saylí ha alcanzado varios grados de certificación como maestra de danzas polinesias. Fue seleccionada para formar parte de un grupo representativo de México para participar en el evento anual de danza polinesia Nonocina en el Central Park en Anaheim, California. Fue directora de la Casa de la Cultura Julio Barbosa Castañeda, donde promovió la participación de las personas en el área artística. Implementó talleres artísticos que han sido la pauta para que niños y adolescentes se interesen en el crecimiento personal, canalizando la energía en actividades para su desarrollo. El Ballet Aninapua ha sido uno de sus más grandes logros, pues en este año ya son 20 años ininterrumpidos de grandes reconocimientos. En el 2007, se casa con el ingeniero Héctor Lagunas Méndez, con quien procrearon a su pequeña hija, Dania. El apoyo de su familia ha sido su más grande motor, la cultura, su gran pasión.